matek adada. Tye-ni ki yomcwiny madit, arwatte ki omegina ma gitye i Palaro. Ingeyo kadi in icit wa kwene, kadi wa lakalagwec ka ocito wa malo, pud dugo piny. Ci anongo ni pire tek, gin maber ka bino i lobo Acholi, dano ma gang ma megwa bene omyero pe gukeng. Ci amito pwoyo omegina pi ye me konyo ot yat ma megwa, Health Center City. Tye-ni wabino walego lutela me Palaro. LC wan me Palaro i Patwol ki Kancila me Palaro Laboro Moo Lajaro Kricito ma gin guye ni wan wabimiyo kony pien ot yat onongo dong tye munyany woko ci ityengo lok me ot yat pe lok me tuko wakane ka wa pe gitego adada ene daktari ci oweko wanongo ni pire tek wabecung kedgi. Tye ni kono nino nywal ma mega ma iya yom ni omegina guye twaro cing kedwa. Eni pe tic me cente, eni watye ka tic ma kilwongo ni community service ma wabimedde kwede nakanaka. Omegina an apwoyo matek. In iromo loko mere? Ee, atamo ni apwoyo kit ma naka naka nongo awaci wan Acholi myero wabed calo wan Acholi dok omyero wabed ki kica i cwinywa pi neno gin marac ma bino i komwa. Kombeddi wan watimo tic-co i pa laro Health Center City wajwero piny ka marac ma nongo nen marac. Tutwalle wayubo tye maber i tenge ka wanongo yadi mogo maraco calo okuto nanga ma tye ka bino i kom ot yat ka ma nongo ber ka ineno maber cek ka ma mon nyo lutwo myero obut iye ci nongo jami maraco romo bino i komgi wayubo ma pe wagiko ki lok-ni keken wamito wacit wami kony-ni. I oroko Health Center du ma tye bene kuca yo nge a eni wabedo pi cabit acel mo wabicito i oroko Health Center City i Health Center du wabiyubo kunu dong wun kakana waribo cingwa wabedo ki cwiny maber wan macalo bulu waye ni myero wakonye piwa kekenwa latin awobi ma ngak ki i kinwa myero wan wabed ki pwony i kom en odug i kinwa kodi wic me bedo wic kilawu kilawu ni konye pe. Dano obed ki cwiny maber, dano onen lawote ni remone en enono. Wayubbu kwowa, pe watimo gin marac ma kelo diki maca kwoni pe bedo calo ngat ma nongo pe paro pi en kekene. Nyo gamente aye omyero obed ka paro piri nyo dong itye iye ka marac bene nongo ki gang nongo itye ka neko paco ma ka mego. Ci in pwony ma imito gwoko gangi myero inen ni ibed ka maleng, itim jami ma nongo rwatte, iti tic me i poto, iti tic ma konyo in piri kekeni. Ngat ma konyi dong nongo konyi akonya ki tic ma megi nyo kong ipenyi ni in kono onongo megi tic kwede in omigi wa i koma en aye dano poto ka konyo in ci wan kara watye ka konye alego bot jo ma ka oromo konyowa ci ma dong obino konywa an ape ki lok mapol apol nya koma kec ma atin tye wod pa laro namba cimma tye 0782 64 54 02. Palar oye! Palar oye! Palar oye! Kacel watwero! Acholi! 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 Ber an apwoyo, apwoyo me bino i ot yatwa, wajoli matek. An gilwonga ni Sister Joyce, atye daktar lacolo, laboro mo Health Center 3. Tam ma in ikato kwede ni wan wajolo pien mege eni gitye dano ma nongo ca mukene Te kare ma gitye iye nongo pe gitye ki jami muromo, ci apwoyo ngo manok ma in itimo-ni, ywayi kwede manok pok ki lawodi. Man weko gibedo ki gen me bino bene ka nywal kany pien nongo gineno ni i anyim gibibedo ka nongo kony ma kuman dok bene Pe kur manok ba bibedo ki gen me bino ka nywal kany ki bene wan wamedde ki cuko cwinygi. Wan wapwoyo matek. Angeyo Man ni nyingi iloko. kilwongo ni, an kilwongo ni Arturo, nyingi kilwongo ni? Sister Joyce. Apwoyo. Eh. Eh. Ber amito pwoyo, amito pwoyo lutuwa lukaka Acholi, amito pwoyo maa Daktar me pa Lar Health Center City kit jol ma en ojolowa kwede. Wabino wapenyogi ni wamito miyo kony me jwero ot yat ki kony me cung ki mege ma megwa ma gitye i Bangui Maternity. Ingeyo an bene latin ma mega bene en obedo i ot yat pi cabit adek ci oweko wanene ni ka cung tye ki cung ki jo ma kuman ci amito pwoyo mar me jolowa i pa Lar. An alego ni cwiny ma in inyuto-ni in imedde kwede. Ka itye ki lok mo bene iromo lokone. Ci Ingolo? Kony i ka laro nyo ka mo keken ma wun wuwoto iye. Programwu eni-ni tye ma dong obugik Pien kece bimedde anyim. Ka ce obimedde anyim, katagori nyo dul pa mon mene ma wun wubicung ka konyogi ki kit ma wun wucako eni? Pien kombeddi-ni dong wun wucako ba, nyingwu dong obukato woto woko ni tye gurup moni gucako konyo mon giminigi. Twero bedo cabun, nino ma lacen dok twero bedo gin boc mo mukene mapat. Dong wun wujingo cwinywa nining wek wange ni wun wubimedde ki konyowa nyo pe? Ber sister apwoyo matek eh pi lapeny ma in ipenyo ni. Onyo cwinywa bene tye ka gone ni lakodi lok ma man omyero walok iye. Dul man me kony paco tye dul ma pud oyabbe ento dong otero dwe maromo angwen. Obedo i caa-ni kono wayabo jami wa pud pe orii tutwal-li wakonyo dano mapol. I kine wakonyo litino ma megwa ma gin gubedo ka dwogo i Saudi Arabia. Pe angeyo kit ma lutinowa gidugo kwede ki kuca, pole gidugo ma komgi lit. Ci wabedo ka cwalogi i odi yadi mapadi padi. Labolle wacwalogi i Mulago, wacwalogi i Zambia Hospital, wacwalogi i Kampala International Hospital. Wabedo ka cung kwedgi, ma mukene bene tye ma gubedo can gucan. Ma ka kare-ni oromo bene wabibino waworo kwedgi kuman bene waweko bene gibedo ka tito caden. Dong jami ka ocakke kuman, gurune ka ocung ki ada rii. Wan meno ma megwa pe obigak timo. Dok dano ma wakonyogi, wakonyo jo ma nongo dong waneno calo gipe ki kero me konye kengi kengi. Labolle, dano ka dong obedo calo kit me nywal, nge dano ni dano ma myero okony. Dano mukene tye ma nongo inongo ni gange bene ka gange bene peke. Labolle, tye jo mukene tye ma kimayo ngomgio macalo kony paco wawilo ngomgi bene kobedo calo tye ma kaki gitye iye. Te lokke ni, kony ma megwa pe obibedo i kom mege keken, konywa obibedo mere i kom dano mo keken ma mito kony. Kadi wa in macalo daktar ma kobedo cani keliwa-ni, in bene imito kony. Pien lokke ni, ka dong kobedo cani wangene, ka peko mo tye ma in ineno ni wan waromo cung iye, wan wacung iye. Opic ma megwa kono tye i cuk madit, wi gurofa malo. Wakato kunu ki tyen lok Pien kor tyen dano weng ngo tye kenyo. Pe wamito ni wakat gin mo ma dok ngo kano akana ki dano, ma dok dano yenyo ayenya. Obedo i caa-ni kit ma omera owaco kwede, kony ma megwa dano ma tye ka cung kwedwa pol, ento enoni watito ni watye wane kedi. Dong iya yom ni wacako kubbe-o, ma kubbe ma megwa-ni lok mapol Wabimedde ki waco ni in iwaco ma pire tek wek joni eni bene gubed ki gen ni kony ma megwa ni pe gubik tin. An amito wocwu ni kony ma megwa ni ka pe wune dok ngo oweko wa ci kony meno obicito malo pien bene omyero ojing cwinywa pien jami weng wa lutino bene wek odong wa obed latin maber nongo oluto gi woti ngo pwonyo ne wek ngo dongo ne ocit anyim meno lok ma an atamo ni aromo timo. Apwoyo. Winyi dong tek. Ber lutwa lukaka, an amito pwuyo matek adada ki nying lwonga ni Sandano Felix Arturo the second macalo kony paco initiative tin birthday ma mega wanongo ni pire tek wabikony paco wa pa laro. Pa Laro Health Center Ciri wabino wanongo wan watye wan i tim wa ee wanongo lum ojany ma pe konye peke ci oweko watamo ni warib cing lakaracel wek wajwer piny. An bene wabi a wabicito wamiyo mic macalo cabun ki mege ma megwa ma gitye i lok me nywal. Lok me nywal pi jo ma gingeyo kit ma bedo kakare ki i te kare matek gire ma dong ma mege orii ocamo karama i gang ot yat pi dwe cabit ma romo adek. Ben obedo macalo par pi dul me kony paco ki jo mukene me tamone ni pire tek wan wabecung ki dano ma megwa ma gin gitye ka laro i ot yat pa Lar Health Center City. An apwoyo matek.